Kaldıramayacağım yükü, taşıyamayacağımız derdi, çekemeyeceğimiz çileyi, gidemeyeceğimiz yolu, aşamayacağımız engelleri, yaşayamayacağımız canı, sevemeyeceğimiz yari, veremeyeceğimiz cevabı, yemeyeceğimiz lokmayı, konuşamayacağımız sözü, duyamayacağımız sesi, gidemeyeceğimiz mekanı, giremeyeceğimiz gönülü, kavuşamayacağımız aşkı, verme bize ey Rabbim. Amin, amin, amin. Arada kalan yaşam, kapı arasında mı kaldı yaşam, yoksa yağmur damlasında mı? Efkarlı bir gece sonrası garip feryatta mı kaldı yaşam? Gül yerine diken mi sunarsın, aşk dilinde beni mi sorarsın? Bensiz geçen gecenin koynunda, ben yerine başkasını mı ararsın? Şimdi diyorsan ki giden gitmiştir, aşk yerinde ıstıraplar bitmiştir. Çekilir mi bu sevdanın yarası? Hançerinin dinmez, hançerinin dinmez gönül acısı, gönül acısı. Eyvallah demeyi bileceksin bazen, geçmişi yük etmeyeceksin sırtına, tüy gibi hafif olacaksın, yeniden başlayacaksın hayata. Yerinde saymakla olmaz, yeni ufuklara açılacaksın, yeni yollara. Şans tanıyacaksın kendine bir kez daha, olmadı mı, bırak olmasın, umutla yaşamak bile yeter insana. Bazen uzun cümleler kurarsın, anlayan olmaz, susar bir nokta koyarsın, duymayan kalmaz. Ben ölünce kalbimi ona nakledin, o da sevmeyi öğrensin. Yaşım dedi durul, gönlüm dedi coş. Yaşım dedi dinlen, gönlüm dedi koş. Yaşım dedi yeter artık pes, gönlüm dedi aldırma gez. Yaşımla gönlümü edemedim eş, biri 25, biri 55. Kırılmayı da bıraktım, kızmayı da artık direkt boş veriyorum. Siz adına ne derseniz bilmem, ben huzur diyorum. Vicdan insanın tek gerçek dostudur. Vicdanlarınızı kirletmeyin. Sevgisizlikle bezediğimiz aşkın eksiği fazlası kimin umurunda? İhanet küllenen umutlarla ağlar, diken kendi gülünü kanatamaz. Her yazdığım satırı assam da yağlı organa, ihanet ayrılığa mazeret öfkeleri yazmakla son bulmaz. Eğer hayattan bıkıp ölüme doğru sessizce yürümek istersen bir gün, yanıma gel ki sana sensizliğin ölüm olduğunu göstereyim. Bu iş böyledir azizim, menfaati bitenin dostluğu da biter. Sanki aşk sustu dedim, aşk hiç susar mı dedi, sen susuyorsun ya dedim. Ben aşk mıyım dedi, aşksın dedim, sustu. Bir çay doldur kardeş, hayatın gibi koyu olsun, şeker atma içine kardeş, derdin gibi acı olsun, çıkar kaşığı kardeş, benim gibi yalnız olsun. Kalkıp gidemediğiniz yerlere dalıp gidersiniz. Yaşam içerisinde kocaman hiçleri barındıran bir oyun. Ne yazık ki kendini insan zanneden etrafımızda ne kadar çok var piyon. Aşk umudun kardeşidir derler. Bir umut düşersin sonu görünmeyen yollara. Nereye varacağını bilmesen de içinde bir umut yürürsün, yürürsün tüm karşı çıkanlara rağmen. Onlara inat, dimdik tutarsın başını, bakarsın gözlerinin içine, umursamazsın karanlık bakışlarını, korkmadan yürürsün
yürürsün umutlarına doğru. Elimden hiçbir şeyin gelmediği zamanlar, ayaklarım var benim, çeker giderim. Sen Fırat'mışsın, ben çılgın Dicle. Sen Nemrut Dağı, ben yalın sessizlikte. Derken bir gün karşılaşmışız bir yerde, kırık bir kaderin yolunu çizerken sadece, iki sahte yüzün gerçeğiyiz aslında, yırtık bir takvim yaprağı, anlamsız hikaye. Bekle dost kapısını sadık dost isen, gönüller tamir et ehli dil isen, sevda sahrasında Mecnun değilsen, ne Leyla'ya dokun ne çöle incit. Artık herhangi bir hayale kucak açmayacak kadar yorgunum. Kaderimize ayrılan yol çok dardı, yan yana yürüyemedik. Aşk acı dolu bir kalbe sığar mı? Ne yaralar kapandı, ne unutabildim, ne de alıştım zamanla. Ben sana özledim diyeyim, sen hala acıdığını anla. Korkuyorum bir gün şeytan çıkıp, affet Allah'ım insana uydum diyecek. Ah, bir cümle yüreğe bu kadar mı dokunur? Ağlamak ruhun kanama şeklidir. Sargısı yok, çaresi yok, sebebi var. Susarak büyüttüm bendeki varlığını, anlatarak tüketemem. Korkuyorum verdiğin sözleri tutamamandan değil, bana verdiğin sözleri gün gelip de bir başkasıyla yaşamandan. İnsan bir kere birine geç kalır, bir daha hiç kimse için acele etmez. Sen hayatıma ışık değil, sadece hayatıma gölge oldun. Beni hep bir adım geriye attın, aşk acısıyla da bunu gösterdin. Ve bazen o kadar çok ağlarsın ki, boğazına oturan yumruk yüzünden mi, hiç mi sevmedin bile diyemezsin. Yırt fotoğraflarımı, at bütün anılarımı, kır telefonları, değiştir hattını, sil mesajlarımı, aç yeni sayfanı ama unutma, kalbimde aşk acım kalacak, hatıralarım aklında kalacak. Yürekten itaat edeceğim tek bir iktidar var, kendi aklımın kararı, kendi vicdanımın emrettiği. Yarım kalan bir hikayeyiz seninle, ne sen son cümlelerini söyledin, ne de ben son noktayı koyabildim. Ne hayaller büyüttüm içimde seninle, ne okyanuslara sevgimi yazdım adınla. Şimdi yoksun hayatımda, kalbim parçalandı, atmıyor artık, yaşamıyor bu sevda. Kaybetme cesareti olmayanın gerçeği söyleme kapasitesi yoktur. Nereye kaçmak istiyorsan git, fakat etrafımda dolaşma. Dönüp dolaşacağın yer yine benim gözlerimin önü olacak. Bu aşk acısı bende kalıcı olmayacak. Sen diline kilit vur yeter, ben aşk acısıyla da yenilerim kendimi. Bugün ilk defa sensizliği düşünüyorum. Hayatımda her sensizlik aklıma gelince kalbim ağlıyor. Gözlerimle anlatıyorum kalbimdeki acıyı, gözyaşlarımla yazıyorum adını. Sevgilisinin parası yok diye tokum diyen de var, yokum diyen de. Kırıldığımı belli etmeyen insanları üzmeyin, çünkü onlar
sizi kaybetmemek için susar, aptal oldukları için değil. Kadın dedi ki, benim siyahım çok, boğulursun karanlığımda. Adam dedi ki, beyazı herkes sever, ben siyahına talibim. Hayatımızda ne riyakarlık yaptık, ne de riyakar olanları kendimize dost tuttuk. Hep aynı şeyi ilke edinip doğrunun tek olduğunu savunduk. Gün geldi ağladık, gün geldi güldük. Ama kendimize menfaat sağlamak için ne adam sattık, ne de adam olmayanların arkasında durduk. Ben Ömer Anceri. En güzel intikam alma şekli başarılı olmaktır. Çünkü başarı seni sevmeyen herkesi üzer. Eğer bir dokunulmazlık olacaksa bu milletvekillerinin değil, kadın ve çocukların dokunulmazlığı olmalı. Ağlama kıyamam diyenler hıçkırıklara boğmadı mı bizi? Besmelesiz sevdin galiba beni, bak çarpılmışsın, yüreğin bir yana kaymış, şerefin, şerefin bir yana. En usta hırsızdır hayat, seni senden çalar, haberin olmaz. Rahman öyle güzel kader yazsın ki, dünyanızda, ahiretinizde cennet olsun inşallah. İsyanım acıya değil, isyanım kalbime değil, isyanım aşk acısı çektiren vefasıza, lanet olsun sana. Nasıl unuttuysan çocukluğunu ve kırılan oyuncaklarını, kırılan kalbini de öyle unutacaksın. Şimdi kalkıp hayatımı film yapsalar, sen ancak araya giren reklam olursun. Sen sadece bir yalanmışsın hayatımda, sen sadece boş zamanmışsın ömrümde, sen sadece acıymışsın kalbimde. Hiçbir zaman yanında olmayacak birinin hep aklında olması çok saçma. Hayatta en zor şey de insanın kendi kendini teselli etmek zorunda kalmasıdır. Avuç içlerimde yükselen o kadar çok yaralı dua var ki, senin merhem niyetine sürebileceğin bir aminin yok mu ey yar? Gözlerimin içinde bir akarsu var ki sorma. Göz kapaklarımı bir açsam yüzün sular altında kalır, inan bana. Nasıl bir kazanç bu? Yüreğimden verirken canımdan oluyorum. Ruhumdaki düğümler fazlasıyla sıkı. Kimsenin onları çözecek kadar ince tırnakları yok. Bense çoktan vazgeçtim tırnaklarımı uzatmaktan. Beklemek kaybetmenin yarısıymış. Ben her şeyimi beklerken kaybettim. Ya zaman yanlıştır, ya mekan, belki de insan. Unutsun beni demişsin, bu bana imkansız geliyor. Son söz söylenmedi bu aşkta, öldürmediysen beni içinde henüz, ki yapmamışsındır bilirim, gömerken beni son kez içinden seni seviyorum de. İnançsız gitmesin aşkımız, gitmesin, gitmesen, gitme aşkım. Umutsuzluk en yakıcı zevktir, özellikle de içinde bulunduğun durumu, çaresizliği açıkça kavramışsan. Herkesin yalnızlığı kendine benzer. Benimki biraz gürültülü, biraz kalabalık ve çokça dağınık işte. Çok fazla kitap ve çok fazla boş bardak var.
Bakma bu kadar hüzünlü şeyler yazdığıma. Ben hep gülerim ve gülerken kimse yalan olduğunu anlamaz. Yalvarmak yerine kaybetmeyi tercih ederim. Seninle olan hayallerim başkasıyla olan gerçeklerden daha güzel. Delisin derdin hep. Doğru. Hiçbir raporda sabitlenmemiş deliliklerim var benim. Hele biri vardı ki en büyüğü seni sevmiş. Şimdi gelip sana döndüm desen de kusura bakma ama sehpada unutulmuş bir çay gibiyim artık. Soğudum. Sen susarsın, konuşmak çaresizliğin tek adresi olur. Canın çok acıdı mı gözümden ve gönlümden düşerken? Ve biliyorum ki bir gün sen de bana dua edeceksin. İşte o gün adım şehrin bütün minarelerinde söylenecek. Aramızda 3-5'in lafını yaptık ve sevgili. Ben aşk dedim, sen 3 harf. Sen gurur dedin, ben 5 harf. Şimdi söndü ışık, suslu dudağımdaki sen çalan ıslık. Dünya ahiret, acımsın artık. Başkalarına söylememiş de olabilirsin güzel sözlerini. Benim duymak istediklerimi başkası duymuş olabilir. Mahsuru yok. Ben hepsini üzerime aldım. Çünkü yaram vardı, gocundum. Bil ki insanın değerini varlığı değil yokluğu gösterir. Unutma, yokluğu bir şey değiştirmeyenin varlığı gereksizdir. Gözüm gözüme değmeden yazdığım şiirlerim var. Varsın değmesin razıyım ey yar. Böylesi daha helal. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla. Dünya sana dar ama dayan gönlüm. Dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Bir muammadır aşk. Kiminin vicdanına atılan taş, kiminin fakir gönlüne katılan aş, kiminin de gözünden akıtılan yaştır aşk. Benim nasibime dua, çay ve şiir düşmüş, senin nasibine düşen bensem, benim payıma düşenlerin de ortağı olacaksın. Al işte bir taş daha, 2 kuş. Sizde fazla bir umut var mı? Fazla bir yarın, fazla bir gülüş, fazla bir mavi, fazla bir hayat var mı? Sarı yaprakların dökülmesine benzer ömür dediğin, gelip geçtiğini anlayamaz. Bunca vefasızlıktan sonra bazılarının ederi kalmadı artık gönlümde. Kaça deseler, hiçe sayarım bu kadar. Ben hep inandım ve inanıyorum duaların uzakları yakın kıldığına ve yürekleri bir tuttuğuna. Sen çare arıyorken o bahane arıyorsa bırak gitsin. Sabrımın sınırları aştığında hayatımdan silemeyeceğim insan yok. Ölümü özlemek yaşamın tarifi, ölümü tatmaktan geçermiş anladım. Hep yarınlara hayal kurarken dün senden ayrı kaybettiklerimi sorguladım. Zamanın akmadığı yerde akmayan zamana, geçmeyen sevdaya, dinmeyen hasrete, bitmeyen gurbete bağlıydım. Yalnızlığım avutmuyor olsa da bu hayatı bırakıp gitmek değildi niyetim. Ölümü özlerken sensiz, ölüme gittim,
Ölümden geçtim ama teslim olmadım. Gayri ben ölümü değil, ölüm beni özlesin. Ustaya sormuşlar, hayatta yaptığınız en büyük israf nedir? Usta cevaplamış, hak etmeyenlere verdiğim değer. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetlerin güzel dileklerle bir olduğu bir düzende tüm yüreği güzel dostlarıma selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Rabbim niyetlerimizi, dualarımızı, gönlümüzdeki o güzel merhamet sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. En güzel sevgidir paylaşılabilen sevgi. Yüreğinizdeki sevgiyi lütfen çevrenizdeki dostlarınızla paylaşın. Hayat o kadar kısa ki hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama en önemlisi lütfen her daim bizimle kalın, saygılarımla.